We are back with the finale of Fully Booked. The last episode was the final day of them actually working in the restaurant. Today's supposed to be an after party, which means I hope they talk a whole bunch about how they felt about the experience and kind of like what they might take from it going forward. That's what I'm really hoping they'll talk on, because I love listening to like what they learn from the positions they do. I do know that this episode is significantly shorter. I think normally they're like 25-ish minutes, and I think this one's like less than 20 minutes. I don't really know. But this is the last episode of this show, so if I'll say it again at the end, but if there's any other shows that you would prefer or want me to watch, please let me know. I'm currently watching The Jungle, which is, I think I'm on episode 7 of that one. But I'm always up for starting another show and like doing them in tandem. That's fine with me. So, we are gonna go ahead and move on into the show, and I'm looking forward to it. On Fully Book ตลอด5 เอพิโซดที่ผ่านมาโปรเจกต์ Fully Book ได้พา6ไอดอลบินข้ามน้ำข้ามทะเลไป I didn't realize they called them idols. Like I knew that was like the, I don't want to say the goal, but like kind of like the trajectory that they were all going in, and but I didn't realize they actually called them idols. I just realized in just a few days they all changed quite a bit. Not changed quite a bit, but like their mannerisms in the kitchen changed. แต่ไม่ว่าจะเจอกับปัญหามากมายขนาดไหนการเปิดร้านที่ผ่านมาทั้ง4รอบของพวกเขาก็ช่วยกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่มารับประทานอาหารได้สำเร็จ I'm still impressed with the white sweater. I can't. วันนี้พูดถึงของเมื่อวานวะมันเหมือนจะง่ายนะจริงพี่ต้มยำกุ้งอยู่ๆผมทำไม่เป็นต้องมาทำ Thank you so much. Thank you for coming. ありがとうございます Enjoy your service. ありがとうございます God, they're all so cute. Thank you. I know they've had lots of practice. Like most of them have been around long enough to have the practice to be like to like entertain people in person, because they have like fan meets and like the little fan clubs that do little things for them. But my brain just goes like that. That level of like intimate like with the people is impressive, that they're able to like handle it. I don't know how, I really don't know how to say what I'm trying to say, but just the way they handle fans is impressive. I love it. อยากเปิดสักอีกแบบ 4-5 วันเดี๋ยวเราจะรวยเกิน We'll be minting money. เรากลับไทยเราจะเปิดร้านกัน6 คนเฮ้ยเป็นไปได้พี่เอิร์ธผัดไทยกับผัดกะเพราหนูขอหน้าที่เช็ค Or it's like I'll be doing what? เอาละครับทุกคนต้องบอกว่าตลอดโปรเจกต์ที่ผ่านมานะครับพวกคุณมีเลือดนักสู้ที่เต็มที่มากๆเพราะว่าบางคนก็เริ่มจากศูนย์จริงๆครับแต่ทุกคนก็ผ่านมาได้ยอดเยี่ยมมากครับปรบมือกับตัวเองหน่อย Forrest is not paying attention. He just wants to eat his food. โปรเจกต์นี้สักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดพูดถึงรายการ Fully Book เนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยที่แบบว่าได้มาทำอาหารจริงๆเนาะเพราะว่าปกติเราก็ทำอาหารไม่เป็นผมว่าสนุกมากเลยได้มาทำจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าแบบได้เปิดโลกใหม่แบบนึงดังรู้สึกว่าได้เห็นหลายอย่างแบบข้างในครัวที่แบบเราแบบไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างวุ่นวายโอ้โหรู้สึกว่าแบบเราทีมเวิร์กกันได้โอเคเลยครับผมที่แบบสามารถเสิร์ฟได้ทุกคนแบบทันเวลาครับผมเอาจริงสนุกมากนะสำหรับบุ๊กอะสนุกตั้งแต่ EP แรกแหละที่เราไปนั่งแบบเหมือนฟีลประมาณว่าเราไม่รู้อะไรเลยอะแล้วเราก็ไปนั่งไปเจอวันนั้นเลยอะวันนี้มันก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเราไม่รู้ว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นยังไงแล้วเราได้ร่วมแก้ไปด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ซึ่งบุ๊กรู้สึกว่าประทับใจที่แบบไปด้วยกันได้แล้วเราก็ผ่านไปได้ The fact that they didn't even know what they were doing, they were just doing stuff. ก็ตอนแรกบอกเลยว่าตอนที่ได้ They've progressed so much. มาโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามองไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะเป็นยังไง
คือแบบเต็มที่มากดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้เอาจริงๆทุกคนตรงนี้เก่งมากนะเราเปิดร้านอาหารแบบนี้ในเวลาที่มันน้อยแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังทำทุกอย่างให้มันดีได้อย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมสร้างความทรงจำนะครับกันก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบว่าวันหนึ่งเราจะได้เข้ามาทำแบบว่างานบริการได้ขนาดนี้จริงๆเพราะว่าปกติเราก็ไปกินข้าวไปร้านเราไม่ได้เข้าไปรู้เบื้องหลังว่าแบบว่างานบริการมันต้องแบบโห It is a very good experience for them, even if they weren't like ทำนู่นทำนี่จนทำให้เขามีความสุขในอาหารมื้อหนึ่ง celebrities of kinds, you know. ปีมากๆแล้วก็ดีใจมากมันเป็นเหมือนงานกลุ่มอะไรเงี้ย I personally feel everybody should work a certain amount of time in food industry and or retail industry just to get that like extra bit of ไม่เคยมีแบบ I want to say compassionate knowledge on things that are beyond other people's control. ของร้านอะไรเลยแล้วแบบไม่รู้เลยว่าแบบมันจะเป็นยังไงรู้สึกว่าตรงนี้แบบเรียนรู้เรื่องการทีมเวิร์กได้เยอะขึ้นมากๆสำหรับรายการ Yes อุปสรรคของผมคือทุกเรื่องเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างดังนี่คือไม่เคยเข้าครัวที่อื่นแต่ผมนี่คือไม่เคยเข้าครัวที่ไหนเลยมาที่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันได้แบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ He's like I forget kitchens exist นะกระบวนการเป็นแบบนี้สิ่งหนึ่งนะที่ผมได้เรียนรู้จริงๆจากโพลีวูดนี่คือความสามัคคี Oh, this is what I was mentioning in the last episode. It was from this. I thought it was an interview. แล้วเราก็มาแบบมาช่วยกันมาเลยออก Oh, I love that so much. ผมรู้สึกว่าการทำอาหารให้อร่อยถูกใจเราแต่ไม่ถูกใจเขา Oh yeah. ถามว่าเรียนรู้ That's right. That is a different, as a whole different beast. It's one thing to learn how to cook and cook well. It's a whole other one to be able to modify it to other people's needs and not your own. การบริการคือบุ๊กก็เป็นคนชอบบริการอยู่แล้วบุ๊กรู้สึกว่ามันมีความสุขที่เราได้ อ๋อ Book ความสุขให้เขาแล้วเขาก็ยิ้มกลับมาหาเราบุ๊กรู้สึกว่ามันฟูลฟิลบุ๊กมากความสามัคคีคือแบบสิ่งที่สำคัญที่แบบจะพาพวกเราผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้สิ่งที่ยากที่สุดมันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอการที่เราจะเปิดร้านอาหารเนี่ยแล้วเราจะรันให้มันแบบเมนเทนให้มันเหมือนเดิมให้มากที่สุดตลอดเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ยากสิ่งที่ได้รู้ก็คือเรื่องของความสามัคคีนี่แหละครับผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่หมดแต่ว่าทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานไม่ทันเพราะว่าเราก็เป็นทีมเดียวกันสิ่งที่ยากที่สุดของกันเนาะกันว่าเวลาเพราะว่าทุกอย่างมันมีเวลาที่แบบว่า Oh yeah. ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้เราอาจจะทำมันได้ดีกว่านี้สิ่งที่ได้เรียนรู้ I am interested to know how ที่บุ๊กบอกเรื่องการบริการการแบบว่านู่น time management changes when there isn't set time for things. มันช้าเราก็อยากจะทำให้ Like you have 3 customers, but they all come in at 3 different times in succession. But you need to get it to them in reasonable times. You know what I mean? ไม่คุยกับใครเลยใช่แล้วเขาชอบหาว่ากันไม่ยิ้มกันกำลังมีสมาธิเนี่ยน้องเรากำลังโฟกัสกับงานน่ะเขามอบหมายแล้ว Oh, ช่วงนึงสุดท้ายแล้วผม focus took away from my smile. เนี่ยเข้ามาอย่างอุ่นใจออกไปอย่างอิ่มท้องมีความสุขด้วยมีความสุขด้วย Well said. นานละสุดท้ายละอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆชาวญี่ปุ่นบ้างครับนี่เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนแบบว่าให้ความสนใจเยอะขนาดนี้แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบนี้อีกอยากขอบคุณครับขอบคุณที่แบบเข้ามาอุดหนุนพวกเราเป็นแรงเชียร์ให้พวกเราตลอดใช่แล้วก็อยากฝากอย่างหนึ่งคือแบบว่าอยากให้บัวรอยครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้บัวลอยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนญี่ปุ่นขนมหวานของไทยที่บุ๊กชอบระดับต้นๆของใจบุ๊กเลยครับขอบคุณที่ไว้ใจพวกเรานะครับผมอยากจะแบบมาเจอกันอย่างนี้เรื่อยๆอีกครับผมแบบไม่ว่าจะเป็นแบบในรูปแบบไหนก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผมที่มาอุดหนุนร้านเราตอนแรกที่เห็นแขกเข้ามาเนี่ยรับประทานอาหารเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเขาอะคือตั้งใจทานมากนะ They were very kind. I mean, I'm not saying that they weren't good and like they weren't saying things that were accurate. I'm just saying like in general they were very kind and like willing to like work with them on things, like understand things. ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจกินอาหารที่พวกเราทำแล้วก็พวกเราเสิร์ฟเนี่ยอย่างดีถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยเราเห็นนะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเผ็ดแล้วก็อิ่มแต่ว่าทุกคนเนี่ยทุกครั้ง
เขาก็จะพยายามกินให้ได้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่แบบว่า My favorite thing in this entire thing is somebody will talk and suddenly you'll see somebody like reach across the table to try and grab food. เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเรา6 คนกันที่แบบทำอาหารแบบจริงจังแล้วก็เสิร์ฟให้ทุกคนได้กินแล้วทุกครั้งที่แบบทั้ง4 รอบที่เข้ามากันก็เห็นว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆนะครับก็ที่จริงก็อยากมีโอกาสแบบนี้อีกในโอกาสหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าโปรเจกต์นี้นะครับเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การเสิร์ฟทั้ง2 วัน 4 รอบ แต่ปลายทางสำคัญของโปรเจกต์นี้นะครับเราต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าและได้รับการประเมินความพึงพอใจเกิน 80% ภารกิจของโปรเจกต์นี้นะครับจึงจะสำเร็จทีมงานกำลังรวบรวมใบประเมินของ I don't know why. I'm sure they mentioned it at the beginning, but I don't remember that being a thing. ไปทำอาหารมาปาร์ตี้ I knew they were filling out little comment cards though, so I guess probably I just didn't recognize what was happening. ทุกคนเดี๋ยวบุ๊กว่าปาร์ตี้นี้เรามาทำอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า Noodles. เดี๋ยวบุ๊กเนี่ยเอามาม่าโอเคเนี่ยมาครีเอทเป็นเมนูพิเศษแล้วก็มาทำกินกันไหมเอาใครทำฉันอาสาไปทำเองเดี๋ยวบุ๊กด้วยแล้วกันโอเคดี Dunk and Pond is we're staying out of the kitchen. ไม่ลืมพระเอกของเรา Yeah. ระหว่างรอ Oh, they're so cute. I can't. That does look good. Let me tell you. I love ramen. I love noodles. I love them out of the packets. I'm not saying that authentic isn't like the best, but I do say that package is not bad. And I love that they're showing that you can modify them. So like, good on you. Good advertisement. You good, Force? เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามา He just fell. หน่อยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยแนะนำทีละเมนูกันหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆเราเนี่ยตั้งใจทำกันมากขอแนะนำหน่อยเธอพอดีเนี่ยเรื่องครอบครัวมันร้อน So excited. แล้วมีมาม่าโอเคก็จัดไปดิครับมาม่าโอเคกลิ่นทัฟเฟิลออนท็อปด้วยของดีเมืองโอซาก้าทาโกยากิ Oh, that's smart. ส่วน That ใคร looks นะ good. ครับที่ชอบความแซ่บแบบผมนะครับผมแนะนำเลยนะครับมาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อให้ความเป็นซ่าชาลิ้นนะครับใครชอบความซ่าความแซ่บแบบนี้ลิ้นชา Tongue numbing sensation. หอมกลิ่นเครื่องเทศแบบสุดๆไปเลยครับ Listen, this set of friends, they're so adorable. I can't. Okay, were they successful? โอเคครับถึงเวลาสำคัญของโปรเจกต์นี้แล้วนะครับกับปลายทางสำคัญที่ทั้ง6 คนต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า I really don't see them not being successful, but เกิน 80% ก่อนจะประกาศผลนะครับผมขอเชิญพี่แท้งนะครับมาฟังผลการประเมินด้วยครับพี่แท้งเชิญครับ Oh. ขอบคุณมาก ยินดีครับยินดีครับ ร่วมมือกันได้อย่างสนุกสนานมากพี่แท้งอยากจะฝากอะไรกับน้องๆหรือมีอะไรอยากจะพูดกับน้องๆไหมครับโหมันเป็นประสบการณ์อันใหม่ของพี่เลยเนี่ยพี่เป็นคนที่ทำงานมาเยอะมากสมัยหนุ่มๆนะไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบสีสันอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตพี่นั่งดีขึ้นเว้ยคือเนี่ยทุกวันนี้ไอเนี่ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นฉากหนังฉากนึงอ่ะพี่ก็มานั่งดูแม่งจริงเว้ยมันไม่เหมือนร้านอาหารอ่ะคือพี่พูดไม่รู้จะพูดไงมันเกิดมาเพื่อคอนเซ็ปต์นี้โดยเฉพาะเลยหรือเปล่าโอเคครับและผลการประเมินความพึงพอใจของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านผลการประเมินก็คือYay! I mean, I'm not gonna lie. I would be more surprised if they didn't pass. ผลการประเมินนะครับผ่านกว่า 99% และ ว้าว คะแนนที่หายไปนะครับคือคอมเมนต์เรื่องของปริมาณอาหารที่มากเกินไปหน่อย
ไม่แต่รอบแรกกันให้ส้มตำเยอะจริง บอกเลย พี่เคยสอนเด็กๆมาแบบเด็กมหาลัยเนี่ยมาเรียนที่เนี่ย ครับ ยังสู้พวกนี้ไม่ได้นี่เขา2 วันนะ They have a เขาเหวี่ยงกระทะได้เขาทอดไก่ได้เขาทำอะไรเนี่ยปกติเนี่ยมันต้องใช้เวลานะจะทำอย่างเงี้ยนะพี่ว่าต้อง2 เดือน That was really sweet considering how like really harsh, not harsh, but like realistic he was when he was doing his first like จะประสบความ test. สำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดพวกคุณทั้ง6 คนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แทงด้วยนะครับขอบคุณพวกคุณทั้ง6 คนนะครับ ขอบคุณครับ ที่สู้กันมาถึงวันสุดท้ายนะครับหวังว่าการเปิดร้านครั้งนี้นะครับจะทำให้ทุกคนได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ความทรงจำดีๆกลับไปแล้วพบกันใหม่นะครับกับ Fully Book ครับขอบคุณนะครับ Oh, tell people you just hit the light. ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับทั้ง5 คนนะครับว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่พวกเราเนี่ยเริ่มต้นกันมาตั้งแต่วันแรกแล้วก็อยู่กันจนถึงวันสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเป็นความทรงจำที่พิเศษพวกผมเนี่ยนะครับดีใจมากๆที่ได้มาเป็น1 ใน 6 คนแรกของ Fully Book นะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะผมที่เลือกผมพอได้ลองทำจริงๆผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกดีครับสนุกดี ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่รู้สึกว่าแบบโตกับแก่ไปก็อยากจะเปิดร้านอาหารเลยนะ I may open a restaurant when I'm ที่ old. ไปทำงานเป็นทีมแล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วครับ6 คนก็คือมันไม่ได้แบ่งเลยเราช่วยกันหมดเลยสรุปใช่มันก็เป็น Fully Book ของเราครับใช่ครับ fulfill Aww. อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกคนเก่งมากครับผม เพราะแบบทุกคนอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานการทำอาหารแบบสูงขนาดนั้น แต่ทุกคนสู้ไปกับมันแล้วก็เป็นทีมเวิร์กกันก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตกันและกันอย่างนี้ Oh my god. I love them all together so ตอนที่ much. ได้รับมาโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามองไม่เห็นภาพเลยสุดท้ายแล้วว่าทุกคนคือแบบเต็มที่มาก ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้หวังว่าครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบนี้อีก Oh. ถ้าทุกคนได้ดูก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆแล้วก็ทุกคนก็ทำได้ดีมากๆในเวลาเท่านี้ขอบคุณมากๆกันว่ามันก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่เราแบบว่าได้เจอกัน เราก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งเราจะได้มาขายอาหารให้กับแฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในรายการ Fully Book I wonder if they would try and do this anywhere other than Japan. I don't think they would, but because they go to Japan so often, like that seems to be a regular stop for them. But it would be really cool if they did. Like if they came to the US and I was anywhere near it, which I won't be because my location is not ideal for most people. But if they did come, I would be like super stoked. And I would definitely go. Hopefully, if I had the money. I feel like that would cost a lot of money. But I don't know. Maybe I'm wrong. But so now that the show is over, overall thoughts. I actually thought this was a really good one. So I really like shows like Earth Mix Space and like Hidden Hangout, and Omnanon had one at one point and my brain just forgot what it was called. But that's beside the point. I like all those like little, they're like variety shows but not variety shows. They're like, I like, especially like with Hidden Hangout, they went places. I mean, that was the whole point. But like they go places, so you kind of get to see more of Thailand. And so in this case, they're in Japan, and you don't really see anything outside of the restaurant, but you see them do normal people / not normal people stuff. And I don't know how to explain that outside of like, you see them do things in the kitchen or not be comfortable in the kitchen like a normal human. A lot of humans in general. But you also get to see like the side that even in your own culture or something like that, you might be interested to see. So I watch a lot of cooking shows. I watch a lot of like, you know, restaurant shows, things like that. So I've seen a lot of the things that they do and how like it's a much different vibe in the back of a kitchen of a restaurant than it is in your own kitchen, right? And so you see them already be in a normal person kind of uncomfortable of not knowing how to cook, and then you throw them into a restaurant, right? So there's so many layers to this show that you're like, there's so many things that can go wrong. They've never done this before. I've never done it before. Like I am anxiety for them, okay? So I find that very fascinating
And I really like this premise. It makes me uncomfortable knowing how little time they had to do anything. Makes me even more uncomfortable knowing that certain people had schedules, i.e. Pond, had schedules during all of this, so he couldn't even be there for the whole thing. So like that felt weird. Like, why put him on a show of 6 people if he's not even going to be able to be there all of the days or all of the times? But I'm glad that these 6 were the first ones. I'm not sure if there would have been a better 6 to start with. Like, all of them are relatively calm beings. Like, none of them are like super outgoing, and by outgoing I mean overly loud, rambunctious, you know? Like, if they would have went with a younger crowd, like, I think Pond is the youngest one there, if I remember correctly. I'm pretty sure Pond is the youngest one there, and he's like 21? 21? 22? I can't remember if he's... I know he's younger than Omnanan, and they're in 2000. And they're like 24, so I think he's 22. But he's the youngest one there. And I feel like if they would have done this with any younger crowd, it would be almost too frantic. You know what I mean? This crew is just laid back enough that you're not like, you don't feel anxiety because of their extra anxiety. You feel anxiety because if you were also in this group, you would also have no idea what's happening or what's going on. I hope, I really hope that they bring this one back. Not necessarily with this 6, though I do always love this 6. Maybe a new crew come in and just see how that goes. I think it would be fun. I think I like having it split pairs. Force book don't count, because having one pair compared to having 3 pairs are 2 different things. You know what I mean? So I liked the split groups. I like the vibes that they gave off. I wouldn't mind it seeing with a more rambunctious crew. And the reason I'm thinking about this is because I'm thinking of like Safe House was a lot like this, where it was just like a whole bunch of people thrown into a situation, right? I wouldn't mind other rambunctious people, but I like having the mellow and the rambunctious at the same time. So in this case, there was like incredibly personable people and incredible like focused people, and that's what I love. So just in general, also all of them are like some of my favorite people in GMM. So not all of them are not all of my favorite people, but they are all part of my favorite people. Whew, that was hard to say. Anyway, I hope everyone enjoyed watching this. This was a fun little non-drama, but really fun to watch kind of situation. I hope everyone enjoyed it as much as I did. I'm going to give it, if I have to rate it out of 9 or out of 10, I think I would rate it at a 9. Purely because of the lack of all being there the entire season. I'm just really irked about that. Also, they were mad. They were mean to Gun. And I don't handle Gun crying well. Okay? I'm very, very mad about that. Other than that, the show is amazing. I love it. I will probably rewatch it. I just love seeing their smiles and seeing how happy they are serving people and helping people and talking to people and trying new things. Like, trying new things is good for the soul. And then, what else? Yeah, I would give it a 9 out of 10. I would 100% rewatch it. And I hope everybody else enjoyed it. And if they didn't enjoy it, I want them to tell me why, maybe. Why they didn't enjoy it. Or if you could do a season 2 of this, who would you put in it? That would be really cool. And I don't know. But please, that is the end of this season. And let me know what you think I should watch next. I'll mention again that I am watching The Jungle, which I know not many people are watching that, but or have watched that since the show is ended, I think, last year. But I am watching The Jungle, but please let me know if there's another show that you think I should be watching and recording my reactions to. And then like, subscribe, comment. I love reading people's comments. Like, it's one of my favorite things. And then until I have a new show, please come visit me on my other videos, like and comment those.
And until next time, I will see everyone later. Bye, everyone.